Хәйерле көн, ҡыҙҙар, малайҙар! Әйүйә ҡаласығына рәхим итегеҙ! Сәләм! Дуҫтарым, таҡтаға иғтибар менән ҡарағыҙ әле, иҫ киткес матур һүрәттәр йәбештерелгән, шулай бит? Әйҙәгеҙ ошо һүрәттәргә ҡарап, матур-матур һөйләмдәр әйтегеҙ. Йүгерекәйем, Аҡбай өрә лә өрә. Афарин! Ә хәҙер мин бал ҡорто, бал йыям. Үҙем әйтәм, ат туғайҙа бесән ашай. Дөрөҫмө? Хәҙер мин юлбарыҫ һунарға сыҡты. Афарин! Оҡшаны миңә һеҙҙең һөйләмдәрегеҙ. Ҡыҙҙар, малайҙар, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әйүйә ҡаласығы буйлап сәйәхәтебеҙҙе башлайбыҙ. Ҡыҙҙар, малайҙар, бөгөн мин һеҙҙе Әйүйә ҡаласығының иң күңелле урамына сәйәхәткә саҡырам. Был урамда ҡарағолаҡ тигән һүҙҙең эсенә кереп йәшенгән һүҙҙәр йәшәй. Ниндәй һүҙҙәр тиһегеҙме? Уларын инде үҙҙәренән һорайыҡ. Үҙем үҙекәйем беренсе. Ҡара! Ҡарағат була ҡара, ҡулыңа тотоп ҡара. Бына һиңә бер ҡыҙыҡ, ҡарағат була ҡыҙыҡ. Был ҡарағат аҡ тиҙәр, өлкәндәр һис белмәйҙәр. Ҡулыңа тотоп ҡара, ҡарағат була ҡара. Афарин! Ҡалаҡ. Өҫтәл артында Айбулат ашап утыра бутҡа. Сынаяҡты йә ҡалаҡты ул гел яңылыш тота. Шәп булды! Ҡолаҡ. Һәүкәш, һөт бир, һөт бир, тиеп Асиябыҙ иланы. Һалғырау бикәт был һыйыр. Ишетмәне ҡолағы. Афарин! Бына ниндәй матур һүҙҙәр менән таныштыҡ. Хәйләкәрҙәр, тапҡандар йәшенер урын. Тағы ла бер тапҡыр бергәләп ҡабатлайыҡ әле. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ҡара, Ҡара, ҡалаҡ, ҡалаҡ, ҡолаҡ. ҡолаҡ. Шәп булды. Әйҙәгеҙ бергәләп. Ҡарағолаҡ тигән һүҙҙең эсенә тағы ла ниндәй һүҙҙәр йәшенгән икән? Ҡалғандарын да эҙләп табыр кәрәк, үҙем башлайым. Ара, Ҡаҡ, ал, Алам. лар, ҡараҡ, ҡарға, ҡол, әйе, ҡор. Ҡар. Оһо, ҡалай күптәрҙә ул? Көскә таптыҡ үҙҙәрен. Әйе шул, әйҙәгеҙ әле ҡар һүҙенә ижектәр өҫтәп, яңы һүҙҙәр уйлап сығарайыҡ. Нисә һүҙ кәрәк? Саҡ ҡына уйлайым. Салауат, әйҙә һин беренсе башла. Ҡармаҡ, ҡартатай, Ҡарға. ҡарсыҡ, Дөрөҫмө? Дөрөҫ тағын. Ҡарһылыу, Ҡарта. ҡарбабай. Афарин. Ә хәҙер ҡартатай, ҡармаҡ, ҡарға тигән һүҙҙәр менән һөйләмдәр төҙөгөҙ. Тик уларҙың береһе хәбәр, икенсеһе бойороҡ, өсөнсөһө һорау һөйләм булһын. Минең баш етмәй, ана ҡыҙҙар уйлаһын. Һа, беҙ. Анһат, уйла үҙең. Эйе шул. Йәгеҙ, йәгеҙ, кемегеҙҙеке шәберәк килеп сығыр икән? Хәҙер, хәҙер. Уйлағыҙ әле. Ҡарағыҙ, ҡарағыҙ әле, мин уйлап бөттөм. Әйтәйемме? Әйҙә әле. Салауат, ҡартатайың балыҡ ҡармаҡларға яратамы? Минең ҡартатайҙың ҡармағына теймә. Анау ҡарға яман ҡарҡылдай. Ҡар! Ҡайҙа? Ҡайҙа? Ҡар! Осоп китте! Йәй, осоп китте. Әле ышанды инде. Һеҙ үҙегеҙ ышандығыҙ миңә. Мин шаярттым бит. Һай, шаяндарым. Йәгеҙ әле, кем әйтер? Ҡарсыҡ тигән һүҙҙә нисә өн, нисә хәреф? Ҡарсыҡ. Һанағы килмәй. Алты өн. Алты хәреф. Эйе, дөрөҫмө? Эйе, ә нисә ижектән тора? Ҡарсыҡ. Ике ижектән. Дөрөҫ, дөп дөрөҫ тип эшләнегеҙ, афарин. Хәҙер тартынҡы өндө ишетһәгеҙ ике тапҡыр, ә һуҙынҡы өнгә бер тапҡыр сәпәкәй әйтерһегеҙ, йәме? Килеште. Тыңлағыҙ, тыңлағыҙ. Ҡ. Дөрөҫ, Салауат, ике тапҡыр бит. А. А. Дөрөҫмө? Эйе, дөрөҫ. Нисек уйлайһың? Бер Дөрөҫ. тапҡыр, Р. Р. Ой, ике тапҡыр, эйе, ике тапҡыр. С. Ике тапҡыр, эйе. Ы. Бер. Ы. Ике тапҡыр ҙа инде. Юҡ, бер тапҡыр. Или Шулаймы ни? Бер. Ярар, бер тапҡыр булһын атыу. Ҡ. Ике тапҡыр. Дөрөҫ. Ура! Уф, арытты. Әйҙәгеҙ башта битебеҙгә массаж эшләп алайыҡ. Иркәләп яратайыҡ. Әйҙәгеҙ әле. Шулаймы? Эйе, шәй биттәрегеҙҙе һыйпағыҙ, һыйпағыҙ. Мин Хәрбикәне яратам. Мин Наҙгөлдө лә яратам. Ҡана әле мин Салауатты яратып алайым әле. Эшләгеҙ, эшләгеҙ, эшләгеҙ. Танауҙарығыҙҙың осон яратығыҙ. Танауҙарығыҙҙы, күҙҙәрегеҙҙе, ҡаштарығыҙ ҙа үпкәләп ултырмаһын. Ҡаштарығыҙҙы ла яратығыҙ. Йәгеҙ әле, бармаҡты шәп-шәп итеп йөрөтәбеҙ, йүгертәбеҙ. Менә шулай итеп тороп, шәп-шәп итеп. Салауат күрһәтеп. Әйтегеҙ әле, һыйыр нисек итеп һағыҙ сәйнәй? Шулай итепме? Әйҙә, һыйыр һымаҡ һағыҙ сәйнәп ҡарайбыҙ. Бесән тәмле. Салауат күрһәт әле. Наҙгөл. Хәрефбикә. Ә хәҙер туҡ һәм ас йомран тигән күнегеүҙе эшләп күрһәтәм. Нисек? Минең арттан ҡабатлағыҙ, йәме, ҡарағыҙ ҙа. Бына туҡ йомран. Ас йомран. Алмаш тилмәш эшләйбеҙ. Әйҙәгеҙ, дуҫтарым, һеҙ ҙә тик ултырмағыҙ, йәме? Беҙҙең менән бергә эшләп ултырығыҙ. Эйе, ә хәҙер ат кеүек бышҡырып ҡарайыҡ әле. Шулаймы? Әпшей! Юҡ, был күнегеү ирендәр өсөн ныҡ файҙалы. Бына шулай. Танау аша тын алығыҙ ҙа, матур итеп бышҡырығыҙ. Салауат, алай түгел, Салауат. Дөрөҫ түгел, Салауат. Салауат, дөрөҫ түгел әле. Салауат, миңә ҡара әле. Бик яҡшы итеп эшләнегеҙ. Хәҙер беҙ һеҙҙең менән йоҙроҡ тигән уйын уйнайбыҙ. Устарыбыҙҙы йәйеп өҫтәлгә һалабыҙ. Салауат, устарыбыҙҙы йәйеп өҫтәлгә һалабыҙ. Йоҙроҡ яһайбыҙ. Аҙаҡ алмаш-тилмәш устарҙы яҙабыҙ. Эшләгән һайын тиҙерәк хәрәкәт итергә кәрәк. Әйҙәгеҙ әле башланыҡ. Яңылышып та китергә буламы был уйында? Бик яңылышам. Барлы булырға кәрәк. Эйбит, Гөлназ апай. Йәле, Салауат, эшләп күрһәтәле миңә. Салауат, улай түгел, матур итеп эшләле. Салауат. Салауат, ике усыңды йәйеп өҫтәлгә һал. Эшләгеҙ, эшләгеҙ, ҡыҙҙар. Ике усыңды йәйеп өҫ-, әйҙә, хәҙер ошолай, йомдо. Юҡ, алма, усың ятһын. Ошолай. Ҡара әле, Салауат, минең ҡулдарым йөрөмәй. Тик кенә ята. Һин дә шулай итеп эшлә. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Улай түгел, Салауат, дөрөҫ итеп эшлә. Гөлназ апай, беҙ бер эш кенә эшләйбеҙ. Йә, Наҙгөл, миңә күрһәт әле эшләп. Арынымы? Уф, арытты. Ярай, ярай, эшләгеҙ, әйҙәгеҙ. Бына был күнегеү фекерләү ҡеүәһен арттыра. Башты һәйбәт эшләтә. Ого! Хәрефбикә. Арынымы ҡулдарығыҙ? Арыны! Ой, минеке лә арыны. Шулай итеп, ҡыҙҙар, малайҙар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Әйүйә ҡаласығының иң күңелле урамы буйлап сәйәхәт иттек. Был урамда Ҡарағолаҡ тигән һүҙҙең эсенә кереп йәшенгән һүҙҙәр йәшәй. Хәтәр күптәр. Эйе. Хан-хан бармаҡ етмәй. Эйе шул. Әйҙәгеҙ әле бергәләп иҫкә төшөрәйек. Ҡара. Ҡара. Ҡолаҡ. Ҡолаҡ. Ҡалаҡ. Ҡалаҡ. Ара. Ара. Ҡаҡ. Ҡаҡ. Ал. Ал. Ала. Ала. Лар. Лар. Ҡараҡ. Ҡараҡ. Ҡарға. Ҡарға. Ҡол. Ҡол. Ҡор. Ҡор. Ҡар. Ҡар. Ҡарағолаҡ эт ҡушаматы. Ивет. Әйтәйемме нисә ижектән тора? Мин беләм. Әйҙәгеҙ бергәләп әйтәйек, Салауат. Ҡарағолаҡ. Нисә ижектән тора, кем әйтер? 4 ижектән. Ә тағы ла ул ҡушма һүҙ. Ҡара һәм ҡолаҡ тигән һүҙҙәрҙән яһалған. Ә тағы ниндәй үҙенсәлеген әйтерһегеҙ? Уйлағыҙ әле. Әлләсе? Хәрефбикә, һин дә белмәйһеңме әллә? Беләм. Ул һәр ваҡыт ҙур хәрефтән яҙыла. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, үҫкәндәрем. Шулай итеп, бөгөн беҙ ҡарағолаҡ тигән һүҙҙең эсенә кереп йәшенгән әллә күпме яңы һүҙҙәр менән таныштыҡ, шулай бит? Дөрөҫ. Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым, хушығыҙ! Һау!